Dzień dobry. Trochę niestandardowo, bo jesteśmy przy końcówce naszej wędrówki, a już na pewno jest bliżej niż dalej. Ale chciałam się przywitać i powiedzieć, że zabieram dzisiaj Was ze sobą na hike do Parku Narodowego Springbrook. Hike o nazwie Twin Falls. Zdecydowanie jest rekomendowany dla osób ceniących sobie bliskość natury, ponieważ pięknych widoków natury nie zabraknie. Zapraszam! Aby dotrzeć na miejsce, najpierw musimy pokonać około 70 km trasy. Początek to klasyczna, nudna autostrada, ale uwierzcie mi, to tylko cisza przed burzą, bo prawdziwa przygoda zacznie się, gdy zjedziemy z głównego traktu. No i na drodze mamy już pierwszą ciekawostkę, którą mogę Wam zaprezentować. W Australii jest totalną świetnością i elementem krajobrazu, którego nie da się przeoczyć. Wskaźnik zagrożenia pożarowego. Tutaj w buszu te znaki ratują życie przed każdą wyprawą w góry. To pierwsza rzecz, na którą należy rzucić okiem, żeby upewnić się, czy na szlaku jest bezpiecznie. Dziś sytuacja opanowana, więc możemy jechać dalej. A więc zaczynamy wdrapywać się w góry. Wystarczy jeden zjazd w bok, aby zmienił się totalnie krajobraz. Z każdym kilometrem w górę temperatura lekko spada, a powietrze zaczyna pachnieć zupełnie inaczej. Droga robi się ciasna i kręta, a gęsty las eukaliptusowy co chwilę funduje nam niesamowite przebitki. Między drzewami dosłownie na moment przedziera się widok na gigantyczny kanion. To oznacza, że jesteśmy już naprawdę blisko. Zanim jednak ruszymy na szlak, robimy szybki przystanek w tutejszym centrum informacji. I od razu mam dla Was super wskazówkę. Jeśli będziecie planować trip w tę stronę, koniecznie się tutaj zatrzymajcie. Uwielbiam to, jak w Australii dba się o infrastrukturę i jak genialnie oznaczone są wszystkie szlaki. I wiecie co? To nie jest przypadek. Tutejsza natura bywa piękna, ale i bezwzględna. Australijski rząd woli zainwestować miliony w świetne oznaczenia, barierki i takie mapki, niż potem organizować akcje ratunkowe. Koszt wysłania w te góry śmigłowca czy ekip poszukiwawczych jest po prostu gigantyczny, dlatego zasada jest jedna – pełna prewencja. Warto zgarnąć mapkę, żeby dokładnie wiedzieć, czego się spodziewać na trasie. I cyk, szybka teleportacja zaliczana. Oficjalnie meldujemy się na szlaku Twin Falls. Teoretycznie plan na dziś jest prosty. Przed nami pętla o długości 4 km, która według mądrych tablic powinna nam zająć jakieś 1,5, maksymalnie 2 godziny. Ale umówmy się, teoria to jedno, a życie to drugie. Znając nasze zamiłowanie do schodzenia w każdą boczną ścieżkę i kręcenia się wokół jednego wodospadu przez pół godziny dla idealnego ujęcia, może być różnie. Robię mały zakład i sprawdzimy na samym końcu, ile kilometrów i godzin wykręcimy tu finalnie. Czas start. Ruszamy w dół. Szybki rzut okiem na kierunkowskaz i dobra, ruszamy w prawo, prosto w stronę Twin Falls. I powiem Wam, że trafiliśmy na warunki idealne. Ostatnio sporo tutaj padało, więc na szlaku jest dosyć mokro, a to oznacza tylko jedno. Wodospady mają dziś potężną siłę i będą wyglądać spektakularnie. Żeby nie było zbyt łatwo, dodatkowo gdzieś potwornie wieje. Przez ten wiatr i ryk napompowanych wodospadów niestety nie usłyszymy dziś pięknych śpiewów ptaków, z których sunie ten las. Idąc wzdłuż krawędzi, co chwilę mijamy te solidne barierki chroniące przed spadkiem w dół. Pamiętacie, jak przed chwilą mówiłam Wam przy mapach, jak bardzo Australia dba o infrastrukturę w parkach? No to zobaczcie sami. I tutaj mały hit dla spostrzegawczych. Barierki są zrobione z kwasówki w wilgotnym klimacie lasu deszczowego, gdzie bez przerwy unosi się mgła z wodospadów. Zwykła stal zardzewiałaby w parę lat. Poza pancerną kwasówką ten szlak zachwyca czymś jeszcze. Zobaczcie na te potężne, nastroszone czupryny po prawej i lewej stronie. To australijskie grass trees, czyli drzewa trawiaste. Wyglądają dosyć kosmicznie, a ich liście są niesamowicie sztywne i ostre jak brzytwa. Ciekawostka. Te rośliny rosną w żółwim tempie, zaledwie centymetr na rok. Zostawiamy w tyle krawędź góry i schodzimy betonową serpentyną prosto na dno kanionu. Z każdym krokiem w dół warunki zmieniają się o 180 stopni. Szalony wiatr z góry nagle cichnie, a las dosłownie nas pochłania.
Robi się mrocznie, chłodno i czuć już tę charakterystyczną, ciężką wilgoć. Dźwięki wodospadu z sekundy na sekundę stają się coraz głośniejsze, a basowe dudnienie czuć dosłownie w klatce piersiowej. Żeby się dostać do niego, musimy przejść przez tę niesamowitą jaskinię utworzoną z potężnych, zwalonych głazów. Dodatkowo mamy do pokonania jeszcze parę takich mrocznych, skalnych labiryntów. I umówmy się, te ciasne, jaskiniowe klimaty to nieszczególnie moja bajka. Dlatego trzeba jak najszybciej odbębnić ten temat i nie oglądać się za siebie. I kiedy pomyślicie, że jesteśmy już na miejscu i wodospad jest tuż za zakrętem, wychodzimy z jaskini, a przed nami kolejna olbrzymia serpentyna. Ten kanion jest po prostu gigantyczny. I w końcu po tych wszystkich zakrętach meldujemy się na samym dole. Spójrzcie na tę potęgę. Dla takiego widoku i tej eksplozji świeżości warto było pokonać każdy kilometr. Musicie przyznać, wygląda to niesamowicie, prawda? Ale słuchajcie, to dopiero początek wodospadów na tej trasie. Najlepsze jeszcze przed nami. Prawdziwa petarda dopiero nadchodzi. Zbieramy siły i idziemy dalej w głąb kanionu. Chodźcie za mną. My to mamy szczęście. Podczas naszej wędrówki nawet słońce zaczęło nam się towarzyszyć. A teraz proszę spójrzcie na ten otaczający nas tak jakby harmider. W parkach narodowych w Australii i ogólnie w zdrowych ekosystemach powalone drzewa są celowo zostawiane dokładnie tam, gdzie upadły. Nikt ich nie sprząta, ani nie wywozi, ani nie porządkuje lasu, chyba że zablokują samą ścieżkę. Wtedy strażnicy odcinają tylko ten fragment, który tarasuje przejście, a reszta pnia zostaje nienaruszona. Taki powalony pień staje się natychmiast domem dla setek gatunków owadów, jaszczurek, małych ssaków i grzybów. A teraz proszę spójrzcie na to. Muszę się przy nim zatrzymać. To gigantyczne drzewo obok mnie to brushbox. Prawdziwy król tego lasu. Zobaczcie na ten pień. Na dole kora jest potężna i chropowata, a tam wyżej na konarach robi się gładka i różowa. Te drzewa są niesamowicie twarde i odporne na wilgoć. A do tego są tak olbrzymie, że człowiek przy nich czuje się jak mrówka. I w końcu stało się. Meldujemy się pod wodospadem Twin Falls. Spójrzcie na tą potęgę. Woda spada z dwóch osobnych kaskad prosto do tego niesamowitego naturalnego basenu. To miejsce to jeden z najpopularniejszych punktów kąpielowych w całym parku Springbrook. No dobra, nacieszyliśmy oczy wodospadem z dołu, ale teraz czas na brutalną rzeczywistość. Pamiętacie, jak przez ostatnie pół godziny z wielką radością schodziliśmy serpentynami w dół? No to oficjalnie ogłaszam koniec darmowych luksusów. Od teraz zaczynamy wspinaczkę z powrotem do góry. Wspinaczka w tym wilgotnym klimacie potrafi wycisnąć siódme poty, ale uwierzcie mi, nie ma co narzekać. Przed nami jeszcze jedno absolutnie świetne miejsce, dla którego warto zostawić tu trochę zdrowia na tych schodach. Nie zdradzę Wam jeszcze, co to jest, ale obiecuję, że też będzie niesamowicie. O proszę, i mamy naszą ulubioną tablicę informacyjną. Dobrze, że na nią trafiliśmy, bo możemy stanąć i złapać oddech. No i proszę, oto nasz stały bywalec kanału. O figowcu dusicielu opowiadałam już w jednym z poprzednich vlogów. Myślę, że możecie kojarzyć. Widzicie tę mgłę, która zaczyna nas tu zewsząd otaczać? No to teraz uważajcie, bo sprzedam Wam hit. To wcale nie jest żadna standardowa, nudna mgła. My się już tak wysoko wdrapaliśmy, że oficjalnie idziemy właśnie wewnątrz chmury. I tak, dla tych bardziej czepialskich, pod względem fizycznym chmura i mgła to to samo, tylko ta pierwsza po prostu nie ma lęku wysokości, więc zamiast narzekać na kondycję, wolę myśleć, że po prostu spacerujemy sobie w niebiosach. Brzmi dumnie, co?
I w końcu docieramy do mojego absolutnie ulubionego miejsca z całej tej wędrówki. Zobaczcie, gdzie my jesteśmy. Ścieżka prowadzi bezpośrednio pod i za samą ścianą wodospadu. Słuchajcie, tutaj po prostu nie da się przejść tak, żeby nie zmoknąć. Woda leci na nas z każdej strony. Wodospad zaliczony, jesteśmy cali mokrzy, ale nie ma czasu na suszenie, bo wspinamy się dalej w górę. I to jest po prostu niesamowite uczucie. Dopiero co staliśmy na samym dole, cali mokrzy od kurtyny wody, a teraz patrzymy na to wszystko z perspektywy ptaka. Cały ten gigantyczny kajon mamy jak na dłoni. To może jeszcze parę ujęć z krawędzi wodospadu. Jeszcze trochę trasy przed nami, więc ruszamy dalej. Mamy do pokonania sporo schodów, sami spójrzcie. Jest to nie lada wyzwanie, ale widoki na tą przestrzeń trochę rekompensują ból. To może podkręcimy trochę tempa. No i jesteśmy na miejscu. Ten punkt widokowy to najlepsza nagroda za każdy pokonany dzisiaj stopień. Po prostu zobaczcie sami, jak prezentuje się ten surowy australijski krajobraz w całej swojej okazałości. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Wystarczyło wejść na samą górę, żeby krajobraz botaniczny zmienił się nie do poznania. Tam na dole rządzili giganci i palmy, a tutaj otaczają nas zupełnie inne krzaki. Karłowate eukaliptusy, które nas otaczają, to nie są wielkie, strzeliste drzewa, tylko ich mniejsi kuzyni, którzy wyglądają jak rozgałęzione krzewy. Przystosowało się do silnego wiatru na krawędzi urwiska. I to jest absolutny fenomen Springbrook. Ta trasa nie daje widzowi ani chwili na nudę, bo ekosystemy przeskakują między sobą z prędkością światła. I obserwujemy właśnie kolejną metamorfozę krajobrazu. A teraz zbliżamy się do bardzo interesującego punktu. Zatrzymajmy się przy tej tablicy, bo tutejszy las kryje sobie historię znacznie starszą niż jakikolwiek podręcznik. Te tereny to tradycyjne ziemie ludu, standardowa nazwa powyżej. I właśnie na tej tablicy możemy zobaczyć tradycyjne nazwy oraz to, jak tłumaczyli otaczającą nas naturę. Te aborygeńskie określenia nie były przypadkowe. One opisywały znaczenie miejsc, drzew czy wodospadów w parku. Warto mieć z tyłu głowy, że ten las to nie jest tylko ładny park narodowy dla turystów. Te ziemie od zawsze były domem i świętym miejscem dla rdzennych Australijczyków. Fajnie jest poczuć tę historię, zamiast tylko bezrefleksyjnie biegać po szlaku. I tak oto powoli kończymy naszą dzisiejszą przygodę. Springbrook po raz kolejny udowodnił, że potrafi zaskoczyć na każdym kroku. Od pięknych wodospadów, mrocznych jaskiń, poprzez niesamowite panoramy kanionu, aż po te wszystkie botaniczne metamorfozy i aborygeńską historię w tle. Jak wskazuje zegarek, na liczniku prawie 6 km i niecałe 2 godziny marszu. Dziękuję za tą wspólną wędrówkę. Pozdrawiam! A jeśli mało Wam jeszcze australijskich szlaków, to zapraszam do moich poprzednich vlogów.